Yaman, Arab Yaman 100% lactose intolerant. Mereka tak boleh minum susu lembu. Untuk tahu apakah Nabi itu datang daripada alam Melayu ke tidak, kita kena tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya The Gabut Official. Kumaha wartosna? Daramang piye kabare Mas apik to? Ya apa kabare Cak? Apik ta? Geng-geng kabare? Apa runganan nu apa kabar bagi apa kabar? Bagaimana kabarnya? Semoga kesehatan dan kebahagiaan selalu menemani hidup Anda. Baik. Saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang baru pertama kali menemukan video ini, yang baru pertama kali menemukan The Gabut Official. Jangan lupa nanti setelah nonton videonya di-subscribe, kemudian dinyalakan loncengnya agar ketika The Gabut Official mengupload video baru Anda mendapatkan notifikasinya. Batuk sedikit kawan. Tak lupa pula saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang selama ini support The Gabut Official. Tetap support The Gabut Official agar The Gabut Official selalu semangat mengupload video-video trending saat ini dengan penyampaian yang berbeda. Baik kawan. Saat ini kita akan membahas tentang kajian saintifik tentang nabi-nabi, DNA nabi-nabi itu. Apakah benar berasal dari Nusantara atau berasal dari Melayu? Itu kawan ya. Kita simak videonya. Kajian saintifik. Saintifik popo lah, pokoknya berdasarkan DNA. Tuh katanya nabi itu berasal dari Melayu. Kita simak videonya, jangan kemana-mana. Data kita menyatakan bahawa semua haplogrup A sampai Z ni ada kat sini. Jadi tak mungkinlah migrasi Melayu yang katakan dari out of Africa hanya daripada Afrika. Sedangkan di Afrika itu haplogrupnya L. Kita di sini banyak M dengan N. Tapi di tempat lain ada tempat contoh di India dia kita panggil O yang agak lebih muda daripada kita, dan juga R ya di Jepun dan sebagainya. Jadi di mana yang A? Kalau Afrika tu L. L ini 80,000 tahun. Yang A nya di mana? Cuma masalah sekarang ni data A ni tidak banyak. Jadi dia tidak dapat membolehkan kita buat satu rumusan bahawa semuanya daripada alam Melayu dan migrasi keluar. Buat masa ini kita belum ada data itu. Jadi kita tak boleh nak katakan secara mutlak bahawa ibu segala manusia itu bermula di sini. Buat masa ini. Tapi kemungkinan tu ada. Jadi kalau kita katakan kemungkinan Adam itu katalah genetiknya A, jadi Adam tu daripada alam Melayu bergerak ke luar hinggalah ke Mekah, maka ada potensi jika ada data yang lebih banyak bahawa kita boleh katakan bahawa semua nabi-nabi itu berpunca daripada orang Melayu. Namun data yang kita ada sekarang Arab tu J. Jadi kalau J, A, B, C, D ini belum ada signifikan data. Namun begitu buat masa ini kesimpulannya kita mengakui L dan J itu lebih tua daripada kita M dan N ni sekitar dalam 60 ke 75,000 tahun. Namun begitu, apakah nabi-nabi ini pernah datang ke alam Melayu? Mengikut tracking ya, contohlah saya beritahu salah satu dasar yang saya temui tentang orang Melayu ialah orang Melayu tidak boleh minum susu, terutamanya susu lembu. 86% ke 96% orang Melayu tak boleh minum susu. Kalau mereka minum susu, mereka akan menghadapi penyakit yang macam-macam, terutamanya penyakit menyebabkan perut. Seronoknya orang Melayu juga tidak boleh makan daging. Pencernaan daging perut orang Melayu ni tak sekuat pencernaan daging orang di Eropah. Kalau kita bandingkan lactose intolerant orang Arab 10 ke 12%, orang New Zealand pun sama lebih kurang 8 hingga 10%. Tapi orang alam Melayu sampai 90%. Dan menariknya orang Yaman, Arab Yaman 100% lactose intolerant. Mereka tak boleh minum susu lembu. Untuk tahu apakah Nabi itu datang daripada alam Melayu ke tidak, kita kena tengok. Senang je. Dia minum susu tak? Dan minum susu apa? Al-Quran, Nabi-Nabi terdahulu diturunkan kepada bangsanya. Ada yang diturunkan kepada lokasi dan ada juga diturunkan kepada puak. Secara genetik saya katakan tadi, puak-puak ini dapat kita telusuri jejak hinggalah kepada anak Nabi Allah Nuh, 3 orang anak, iaitu Sam, Ham dan Yafid. Mengikutkan kajian-kajian lain bahawa genetik Yafid itu berada di atas, Sam itu di tengah dan Ham itu di bawah. Dan Ham ni dikatakan adalah orang-orang yang berkulit hitam yang dikatakan sama dengan genetik Afrika. Manakala Sam ni dia lebih kurang cawa matang, in the middle, dan Yafid dia putih. Kita ni yang tengah. Daripada dasar kulit tadi kita dapat faham bahawa genetik para nabi tadi, adakah para nabi ini gelap orangnya? Adakah para nabi ini putih orangnya? Dan kalau para nabi itu kulitnya sekitar cawa matang, tidak gelap dan tidak hitam seperti orang asli dan
Afrika dan tidak putih melepak seperti di Rusia dan sebagainya, maka kita boleh sandarkan kemungkinan besar para Nabi itu dalam kelompok sama genetik dengan orang lain. Namun lokasinya berbeza. Kena ingat tadi saya katakan, genetik Jawa dengan Minang, dengan Kedah Kelantan, Kemboja dengan Petani sama, tapi kita dengar orang Jawa lain cakap dia, makannya lain. Orang Minang cakapnya lain, budayanya lain. Jadi apakah menyebabkan budaya itu berubah dan makannya berubah? Saya katakan dia, walaupun genetiknya sama, faktor itu berubah kerana desakan kawasan yang mereka diami. Jadi manusia itu adaptasi dengan kawasan. Tuhan ini kan Maha Kuasa kan, dia beri ilham kan. Jadi orang-orang yang genetiknya laulung tadi, dia dapat satu ilham. Baik, penjelasannya begitu toh. Dijelaskan ya berdasarkan DNA itu untuk orang-orang yang pinter ya. Menurut kalian gimana? Menurut teman-teman bagaimana? Kalau kita hanya melihat saja dan ya belajar lagi, namanya juga sejarah. Terus sejarah ini juga kan apa namanya, puluhan ribu tahun, ratusan ribu yo sebelum Masehi seperti itu toh. 10.000 ke 9.000 atau apalah, pokoknya jauh sekali lah ya. Begitu juga tentang ini video sedikit nih. Dapat dipastikan kayu jati itu sudah hidup dari zaman purba sampai saat sekarang ini dan hanya hidup di Pulau Jawa. Dan nah, itu tentang kapal Nabi Nuh. Kapal Nabi Nuh itu katanya dari pohon jati, dari kayu jati. Dan kayu jati itu adanya di Pulau Jawa. Udah dites. Kita juga tidak tahu apa benar apa salah. Namanya sejarah kan begitu. Sejarah itu tidak ada yang 100% benar. Itu berdasarkan bukti-bukti yang terdekat saja. Memang kenyataannya kan kalau untuk kayu jati kan adanya di Jawa Timur dan Jawa Tengah di Indonesia. Jadi kita juga tidak tahu apakah dulunya itu nabi-nabi itu berasal dari wilayah Nusantara atau Melayu yang disebut tadi toh, yang alasan gak doyan susu atau apa tadilah ya, bukan orang Arab kan begitu. Kita juga tidak tahu juga. Tapi kalau di kesininya istilahnya, kenapa kok wahyu-wahyu itu turun di Arab kan gitu toh. Begitu juga toh. Jadi ya berpikir lagi, belajar lagi. Kalau menurut DNA tadi kan katanya kan seperti itu, tapi kalau kenyataannya kalau dalam sejarah yo, dalam kitab-kitab itu kok bahasanya bukan bahasa yang di Melayu, bukan bahasa yang di Asia Tenggara gitu loh. Untuk Bani Israel bahasa Ibrani. Terus untuk kitab yang kesini, kitab Al-Quran ya, itu bahasa Arab. Nah itu bagaimana gitu. Jadi ya nggak tahu juga ya. Tahu juga ini ya kita belajar lagi. Judulnya kan ya emang sejarah seperti itu. Mungkin nanti juga ditertawakan banyak orang, masa nabi dari wilayah Melayu atau dari Nusantara. Nabi-nabi kan dari Arab sejarahnya kan gitu. Kitab-kitabnya kan masalahnya ada yang bahasa Ibrani dulu, Bani Israel kan ya. Terus yang lain-lain, Injil itu bahasa apa? Ibrani juga kali ya. Terus sedangkan Al-Quran itu bahasanya bahasa Arab. Karena kan diturunkan di sana kan begitu. Oke lah, kita juga nggak tahu, pokoknya ya kita belajar lagi lah, belajar lagi. Tapi intinya ya namanya sejarah itu tidak ada yang 100% benar. Yang kita hanya mencari yang terdekat berdasarkan pembuktian gitu aja ya. Cukup sekian, ada salah-salah kata mohon maaf, ada yang baik ambil sebagai pelajaran, yang jelek buang saja. The Gabut Official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.